Herkese merhabalar. Bugün YouTube kanalımızın ırklar köşesinde Doberman ırkı köpeklerden bahsedeceğiz. İlk önce ırkın tarihçesinden biraz bahsetmek istiyorum. Doberman 1880'lerin sonunda yaratıcısı olan Frederick Louis Doberman tarafından ilk örnekleri oluşturulmuş olan bir ırk. Tabii ki kökeni Almanya bu ırkın. Bu ırkın oluşturulmasında birçok ırkın çiftleştirilmesi, kendi işlerinde çiftleştirilmesi ve mikse edilmesi sonucunda bu ırk şekillenmiştir. Louis Frederick Doberman tam olarak kayıt tutmadığı için bu ırklar konusunda sadece fikir yürütülüyor ama bazı ırkların bu ırkın bünyesinde olduğu, özellikle Weimaraner, German Short-Haired Pointer, Rottweiler, Great Dane gibi ırkların bu ırkın yaratılmasında kullanıldığından bahsediliyor ve tabii ki ırkın kökeni söylediğim gibi Almanya, yaratıldığı yer Almanya. Bu ırkın özellikleri Frederick Louis Doberman neden bu ırkı yaratıyor? Çünkü o dönemlerde bir vergi memuru olarak çalışıyor ve korunma onlar için çok önemli. Atik, cesur, şüpheci bir ırk yaratma hevesiyle Doberman ırkını yaratıyor ve günümüzde de onun çok başarılı olduğu görülüyor. Çünkü bu ırk tam da söylendiği gibi karakteristik özellikleri şüpheci olması, korumacı tutumunun yüksek olması, aşırı çevik olması ve cesur olması bu ırkın karakteristik özellikleri. Bu ırk medium size'ın üstü, yani orta büyüklükteki ırkların üstünde large breed'e yakın olan bir ırk Dobermanlar. Biraz nevi şahsına münhasır hayvanlar, değişik yapılanması olan hayvanlar, hareketlilikleri çok yüksek, duygu durumları biraz değişik bir ırk. İnsana karşı bağlılığı çok yüksek, insanın gölgesi gibi yaşamayı seven, dirsek temasını korkunç seven, çok düşkün olan bir ırk. O yüzden Doberman besleyenlerin gerçekten hem egzersiz konusunda kendilerine güvenmelerini tavsiye ederim. Çünkü egzersiz konusunda kendisine güvenmeyenler Doberman gibi bir ırkı edinmemeli. Çünkü Doberman ciddi egzersiz isteyen bir ırk. Yalnız kalmaya tahammülleri hemen hemen hiç yok ve havlamaya karşı yatkınlığı yüksek olan bir ırk. Dolayısıyla da Doberman edinmeden önce ırkın bu karakteristik özelliklerini bilerek edinmek gerekiyor. Oyun oynamayı çok seven, köpekli sporlara çok yatkın bir ırk. Dolayısıyla bir Doberman edindiğiniz zaman birçok köpekli spora veyahut da göreve yönlendirebiliyorsunuz. Sadece diğer ırklara nazaran burun reseptörleri biraz zayıf olan bir ırk. Ama onun haricinde görev köpeği olarak mükemmel bir ırk. Ev köpeği olarak da çok iyi bir ırk. Ve mutlaka indoor yaşatılması gereken bir ırk. Soğuğa karşı direnci düşük çünkü alt tüy yapısı çok zayıf olan bir ırk olduğu için soğuğa karşı direnci yok, sıcağa karşı da toleransı çok yüksek bir ırk değil. O yüzden indoor yaşatılması gereken bir ırk. Özellikle Doberman beslemeyi hedefleyen kişilerin bu ırkın karakteristik özelliklerini çok iyi kavramış olması gerekiyor. Söylediğim gibi yoğun egzersizlere hazır olması gerekiyor ve de çok önemlisi kalıtsal hastalıklarını ve genetik olarak bir takım handikapları var, zayıf yönleri var. Onları iyi bilmesi gerekiyor. Maalesef çok güzel, korkunç estetik bir ırk fakat genetik hastalıklara karşı, birçok genetik hastalığa karşı yatkınlığı çok yüksek bir ırk bu ırkın. Özellikle bu ırkın en baş belası hastalığı DCM dediğimiz kalp hastalığı. Kalp büyümesi ve kalp kasının büyümeye bağlı olarak fonksiyonunu yitirmesine bağlı erken yaşta ölümlerle karakterize olan ve maalesef Avrupa'da neredeyse %60'lara varan, Avrupa, Amerika ve Kanada'da %60'lara varan istatistiki ortalaması olan ve erken dönemde ölümlere yol açan DCM adlı bir hastalığa genetik yatkınlıkları var. Bunun haricinde kalça displasisi, yani kalça çıkıklığına ve dirsek displasisine genetik yatkınlığı olan bir ırk. Bunun haricinde göz anomalilerine yine yatkınlığı olan bir ırk ve bu ırkın yine hastalıklarından bir tanesi, genetik hastalıklarından von Willebrand denilen bir kan pıhtılaşma bozukluğuna yatkınlığı çok yüksek. Bir de Wobner sendrom denilen bir hastalığa yatkınlığı var. Dolayısıyla bir Doberman sahibi olacağınız zaman bu kalıtsal hastalıkları iyi bilmek, bu kalıtsal hastalıklardan mümkün olduğunca ağrı olan bir Doberman'ı edinmekte fayda var. Ancak şunu da belirtmek isterim. Özellikle DCM, yani kalp problemi, maalesef 3 yaşından önce tespit edilebilen bir şey değil. O yüzden 1 yaşında yapılacak olan testler veyahut da 1 yaşından önce 2 yaşında yapılacak olan testlerin hemen hemen hiçbir geçerliliği yok. Dolayısıyla bu hastalığı tespit etmek 3 yaşından önce çok kolay değil. Genetik olarak köpeğin taşıyıcı olup olmadığı ya da gerçekten de hastalığın var olup olmadığı konusunda fikir edinmek üzere. O yüzden gerçekten genetik hastalıklar konusunda iyi fikir edinmek gerekiyor. Tabii Doberman genellikle insanların gözünde bu şekilde formatı olan bir köpek değil. Yani bu natural bir Doberman. Kulağı ve kuyruğu olan bir köpek. Gel. Dikkat edin. Kuyruk ince uzun,
Kulaklar da bir av köpeğininki gibi sarkık. Normalde natural Doberman budur. Biliyorsunuz kulak ve kuyruk kesimleri yaklaşık 8 yıldır Türkiye'de yasak uygulamalar. Zaten bir köpeğin kulağını kuyruğunu kesmek onu sakatlamaktan öteye gitmez. Tamamen kozmetik ve estetik kaygıyla yapılan bir uygulama. Köpeğe hiçbir faydası yok. Bir takım hurafeler duyabilirsiniz. İşte bunun kuyruğunu kesmezsen kendi kuyruğunu parçalıyor falan gibi şeyler. Tamamen bahanedir. Bir köpeğin kulağı kuyruğu kesinlikle kesilmez. Doberman'ın da olması gereken formatı budur. Yarışmalara girebilmesi için de natural olması gerekir. Eğer yarıştırma düşüncesi varsa, ki Dobermancıların çoğu estetik görüntüsünün güzelliğinden dolayı ırk standart yarışmalarına katılmayı hedeflerler. Kulak ve kuyruk kesilmiş köpekler yarışmalarda diskalifiye olur. Kesinlikle yarışmalara giremezler. Dobermanlar maalesef kötü şöhrete sahip olan köpeklerdir. Özellikle medya ve basının ya da bir takım filmlerde Doberman'ı hiçbir zaman iyi bir şey yaparken göremezsiniz. Hep agresif köpekler, evde çok rahat beslenmeyecek kadar yırtıcı olan köpekler olarak bilinirler. Aslında bunlar şehir efsanesidir. Dobermanların hiç böyle özellikleri yoktur. Son derece dengeli olabilirler. Çok iyi eğitim alabilen köpeklerdir ve Türkiye'de ve bazı ülkelerde gel. Türkiye'de ve bazı ülkelerde çok bilinen bir şehir efsanesi vardır. Maalesef çok yaygın olan bir şehir efsanesi. Dobermanların belli bir yaştan sonra beyinlerinin büyüdüğü ve kafa taslarına sığmadığı, sonra da agresyon gösterdiği, işte sahibini parçaladığı falan gibi. Bu çok komik bir şehir efsanesidir ama maalesef birçok insan tarafından böyle bilinir. Asla kökeninde böyle bir şey yoktur Doberman'ın. Böyle bir şehir efsanesi de yok, geçerliliği yok, doğruluk payı da yok. Dolayısıyla Doberman, özellikle beslemek isteyenler bu ırkı gerçekten de seçebilirler. Çünkü Doberman güzel, aristokrat bir ırktır. Zekası çok iyidir, eğitilebilirliği çok yüksek bir köpektir. Fiziki anlamda çok atletik bir köpektir ve sahibiyle eğer güzel diyalog kurulduğu takdirde sahibini çok mutlu edecek bir köpektir. Önereceğim köpeklerin başında gelir Dobermanlar.